יום ד' פרשת אחרי קדושים, ה' אייר תשפ"ג. מיר האבן אנגעהויבן רעדן אביסעלע זונטאג וועגן א מהר"ל בקשר צו די פרשיות אחרי קדושים. מהר"ל גיבט א מורא'דיגע הגדרה וואס דאס מיינט די ענין וואס די אייבערשטער הייסט פאר אידישע קינדער זיך מרחק זיין פון עריות, וואס בעצם איז דאס א יסוד גדול אין די אלע מידות פון די מענטש. מיר זענען נאכאמאל, דאס איז אין גבורות השם אין די ערשטע הקדמה. זאגט ער די יסוד הדברים ווען א מענטש טוט אזא סארט עוולה, די סארט עבירה, די פראבלעם איז אז א מענטש איז זיך מתרחק מדבר שאינו ראוי החיבור, איז די מהר"ל מסביר וואס הייסט אז ער איז זיך מתרחק פון וואו ער וואלט געדארפט זיין, ער איז געגאנגען צו וואו ער געהערט נישט, זאגט די מהר"ל אז א מענטש דארף אלעמאל זיין ביי אים אין משבצת, ביי אים אין קעסטעלע, יהיו הנמצאים עומדים בחוקם וגבולם שנתן השם יתברך להם. א מענטש דארף פארשטיין אז יעדע נברא האט באקומען זיין פלאץ אין די וועלט, זיינע צרכים אין די וועלט, זיינע זאכן וואס פון דארטן שעפט ער חיות, און דו קענסט נישט גיין צו א צווייטנס, ממש אזוי ווי די סוגיא פון גזילה, באלד וועט מען זען אז ס'איז אין די מידות פון די מענטשן, נישט אין די פעולות פון די מענטשן. חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. דער אייבערשטער האט ממציא געווען אלע נמצאים און האט זיי געגעבן א חוק. און דער חוק איז אז מען זאל זיין דא און נישט אין קיין שום אנדערע פלאץ. פאר דעם שטייט דער לשון חוק ביי די עניינים את חוקותי תשמרו. דאס איז כולל אלע נבראים שיש להם חוק שישמרו חוקם. עריות מיינט אז א מענטש גייט ארויס פון דעם גבול במי שאינו ראוי לו, יציאה מן החוק. אזוי זאגט דער מהר"ל. יעצט לאמיר זיך מתבונן זיין אויף נאך א נקודה אין דעם ענין. ווען א מענטש איז געגאנגען און ער האט געדארפט גיין און נעמען הנאה, נעמען געלט, נעמען א עצה, נישט משנה, ער האט געדארפט בעצם זיין אין זיינע גבולות, אבער ער האט געהאט א נסיון, און ער איז געגאנגען ביי א צווייטנס גבול. לאמיר רעדן אויף א אופן וואס איז נישט בכלל נישט קיין עבירה, ווייל דער רעיון איז אלעמאל דא, ס'איז דא אמאל וואס איז ממש א עבירה, אבער לאמיר זאגן ס'איז דא א מענטש וואס ער האט געזען אז יענער טוט דעם און דעם זאך לצורך פרנסה און ער מאכט אסאך געלט. איז אנשטאט אריין קוקן ביי זיך ווי די חובת הלבבות זאגט, וואס זענען די כלים וואס דער רבונו של עולם האט מיר געגעבן, וואס זענען די תכונות הנפש מיינע, וואס איז מסתמא מרמז אויף מיין נשמה און מיין שליחות דא, איז ער קוקט נישט דא, נאר ער קוקט אן, מען קען מאכן געלט פון יענע זאך, קוק יענער מאכט געלט, ער קוקט ארויס, און ער מאכט נאך יענעם, ער מאכט אויך אזא מין סארט ארבעט. יעצט לאמיר מאכן דעם משל אויף א צורה אז ס'איז געווען השגת גבול. דאס הייסט אז ס'איז געווען אויף אזא מין אופן וואס מען טאר נישט על פי הלכה, אין דעם זעלבן פלאץ וואו עס וואוינען די זעלבע מענטשן, ער האט געעפנט נאך אזא מין קלייט, נאך אזא געשעפט. איז דאס, לפי וואס מיר האבן געלערנט אין די מהר"ל, געהערט זייער שטארק צו דער סוגיא, די פחיתות הנפש וואס דער מענטש האט. פארוואס גייסטו אריין ביי יענעם? וואס דארפסטו צוכאפן יענעם? איז אני המהפך בחררה, דאס געהערט צו יענעם. דו גיי און טראכט פון א אייגענע ענין, דו זאלסט גיין און טראכטן דיינע זאכן וכו'. און מ'האט געגעבן איין משל, אבער אלעמאל וואס א מענטש טוט אזא סארט זאך, אז ער האט גע'גנב'עט פון יענעם, אנשטאט נעמען פון זיך האט ער גענומען יענעמ'ס. אז מ'איז זיך מתבונן איז דא דא צוויי באזונדערע פראבלעמען תוך כדי, צוויי זאכן. איינע איז אז דו האסט בא'עוול'ט יענעם. דו האסט צוגענומען יענעמ'ס געלט, האסט זיך משתמש געווען מיט יענעמ'ס א זאך, אלע סארטן אופנים ווי אזוי דו, ווען דו גייסט אריין ביי יענעם אין גבול ביסטו משיג די גבול, האסטו צוגענומען יענעמ'ס א זאך, ביסט א גנב, וכו', אלע סארטן שמות נרדפים פאר דער גניבה, ס'איז נישט נאר מיט געלט. אבער ס'איז דא א אנדערע פראבלעם אויך, וואס דאס איז די פראבלעם וואס איז יעצט פארגעקומען אין דעם מענטש אליין. דער פחיתות הנפש וואס איז דא ביי דעם מענטש, דאס אליין אז ער האט נישט גענומען זיינע און האט ארויסגעקוקט און איז געגאנגען נעמען א צווייטנס, ווען א מענטש טוט אזא סארט זאך, דעמאלטס הרג'עט ער אוועק זיין אייגענע יכולת פון צוקומען צו זיין אייגענע תכלית און זיינע אייגענע אוצרות וואס זענען דא אינעווייניג ביי אים. דאס איז א אנדערע הפסד וואס איז חוץ מזה וואס איז געווען א הפסד וואס יענער האט דערלייגט, האסטו דערלייגט יעצט. יעצט איז פארגעקומען א געוואלדיגע הפסד אז דו יעצט האסט זיך מחבר געווען צו יענעמ'ס א זאך, זעסט עס דאך נישט דיינע אייגענע כוחות, דו זעסט נישט וואס דו האסט, דו ביסט נישט משקיע ארויסצונעמען די גאלד, די אוצרות זענען דא אינעווייניג ביי דיר. די תורה קוקט אן די פראבלעם וואס איז פארגעקומען מיט דיין נשמה אלס א גרעסערע פראבלעם. ווי די פראבלעם וואס איז פארגעקומען וואס דו האסט גע'גנב'עט וואס יענער איז נפסד געווארן. דאס וואס יענער האט יעצט נפסד געווארן אז ער האט נישט קיין געלט, דאגה נישט, אויב ס'איז אים באשערט וועט ער האבן די געלט סיי ווי סיי. און נאך אפאר סיבות פארוואס דו האסט א עבירה, מען טאר נישט גנב'נען פון יענעם, זעלבע זאך יעדע זאך, עס איז עריות, אשת איש, אוודאי, דו האסט א עבירה, דאס אויך די חלק וואס דו האסט יענעם מזיק געווען וכו', אבער די גרעסערע פראבלעם וואס איז דא פארגעקומען איז דאס איז וואס איז געשען צו דיין נשמה, דאס וואס דיין פאטענציאל איז יעצט נפסד געווארן, דו האסט זיך מרחק געווען, האסט זיך מרחיק געווען יעצט פון זיך אליינס, און דאס איז א גרויסע גרויסע ווייטאג פאר די שכינה וואס איז דא ביי דיר אין דיין נשמה, ווייל די שכינה וואס איז דא ביי דיר זוכט ארויסצוגיין, זוכט אז ס'זאל נתגלה ווערן דיינע כוחות און דיינע כשרונות בעיקר כדי צו קענען זיך מדבק זיין אין די רבונו של עולם, און יעדע מאל א מענטש גייט און ער נוצט זיינע מידות נישט אויף די צורה וואס ער דארף, איז ער אין אסאך א ערגערע פראבלעם ווי ווען ער וואלט עס נישט גענוצט בכלל. א מענטש האט מידות וואס איז מושך די מענטשן, מידת החסד, מידת הגבורה, אלע מידות וואס זענען דא ביי די מענטשן, אהבה, יראה, די אלע מידות זענען געוואלדיגע טיפע כלים וואס זענען אינעווייניג אין יעדע איינציגסטע אידישע נשמה, וואס די כלים זענען די כלים וואס א מענטש דארף זיי נוצן אזוי שפירט ער זיך מורא'דיג צוגעבונדן צו די רבונו של עולם. מיט דעם ווערט ער מורא'דיג צוגעבונדן, נישט טעכניש, נישט טרוקן, פונקט פארקערט, ווארעם, הייליג, טיף, אזוי ווערט ער צוגעבונדן צו די רבונו של עולם. דער אייבערשטער האט אים באשאפן מיט הרגשים, דער אייבערשטער האט באשאפן דעם מענטשן מיט טיפע טיפע תכונות פונעם נפש, און די אלע טיפע הרגשים פון די מענטשן זענען כלים אז אזוי פירט ער זיין שייכות מיט די רבונו של עולם. האסטו א מענטש וואס איז אין גלות און ער ווייסט נישט ווי אזוי, ער ווייסט נישט ווי אזוי, ער האט כלים אבער עס איז צובוזשעוועט, איז ער צובראכן, ער איז צובראכן, יוסיף דעת יוסיף מכאוב, ער שפירט איך קען אויפטון, ער שפירט איך קען טון זאכן, און איך בין נישט מצליח, איך בין א דורכפאל, ס'איז א טיפע כאב, איך בין סתם א דורכפאל, און ס'איז באמת טיף, ווייל ס'לאו דווקא ווייל מענטשן זאגן אז איך בין א דורכפאל, ער שפירט אינעווייניג אז ער איז נישט מצליח ארויסצוברענגען מן הכח אל הפועל זיינע כשרונות זיינע כלים. דאס איז איין ווייטאג. ס'איז אבער אסאך א גרעסערע ווייטאג אויב די תשובה וואס ער גייט זיך געבן איז, ווייסטו וואס, איך גיי נוצן מיינע כלים. און ער נוצט דאס אויף א מין זיופ'דיגע אופן וואס ס'ברענגט אים האלבע סארט סיפוק, אביסל סיפוק, אבער ער טראכט צו זיך, הער זיך צו, פופציג פראצענט סיפוק איז בעסער ווי איך בין געווען פארדעם. און ער ווארפט אזעלכע מאמרי חזל, ער זאגט אזוי הער זיך איין, שטייט אז מ'דארף זיין בשמחה, נישט בעצבות, ביז יעצט בין איך געווען סתם בעצבות, יעצט כאטש לעב איך. איז די אמת איז, מ'דארף זאגן במאמר המוסגר, אמאל מעג מען. ווען דער מענטש נוצט אויס זיינע כלים כדי אז ס'זאל זיין א טרעפעלע צו קענען אנקומען צו די קומענדיגע טרעפל, און ער פארשטייט אז ער גייט אויף דעם כיוון, און יעצט איז ער נאכנישט אויף דעם דרגה אז ער זאל זיין דבוק צו פארברענט פאר רבונו של עולם, ולכן האט ער געטון עפעס וואס איז ווייניג און קליין, נישט ווייל ער גייט בלייבן דא, דעמאלטס איז דאס אויסגעהאלטן און א מצוה, ומתוך שלא לשמה בא לשמה, לעולם יעסוק אדם תורה שלא לשמה, כי מתוך, פארקערט. עסטו כאטש לעבן, ערשט עסטו לערנען, עסטו לערנען, עסטו שפעטער צוקומען צו לערנען ווי מען דארף, בלייב נישט סתם אין בור צובראכן, דעמאלטס איז דאס נישט אפגעפרעגט. אבער אויב דער מענטש האט געמאכט א טעות אז ער איז געגאנגען און ער האט געזאגט אזוי, איך זע נישט, ער איז געגאנגען, ער האט געטון עפעס אנדערש אנשטאט, ער איז ארויסגעגאנגען פון די גבולות, א זאך וואס מען טאר נישט טון, א זאך וואס ער גייט נישט יעצט אויף כיוון אז ער זאל אנקומען צו די אהבה ויראה זאל זאל זיך אויסדרייען צו די רבונו של עולם, ער האט בכלל גענומען א לינקס אינגאנצן, דעמאלטס איז כי שתים רעות עשה עמי, זאגט די נביא אין ירמיה, ס'איז דא צוויי פראבלעמען, די צוויי פראבלעם איז, ערשטנס אותי עזבו מקור מים חיים, און צווייטנס לחצוב להם בורות בורות נשברים, די נביא זאגט ס'איז דא די צוויי באזונדערע פראבלעמען, די אותי עזבו, די פשט איז אזוי, ווען דו גייסט נעמען חיות פון די הרגשים, פון די תכונות וואס דו האסט, פון די כשרונות וואס דו האסט, אויף די אופן וואס איז נישט אויסגעהאלטן, איז דעמאלטס דארפסט פארשטיין וואס איז געשען דא, דו הרג'סט אוועק די יכולת אז ס'זאל קענען, אז דו זאלסט קענען ארויסברענגען דיין חיים, וויבאלד אז דו נעמסט אזוי ווי חיים פון א צווייטע פלאץ, און ס'איז דיר גוט, מ'גייט עס קיינמאל נישט מסדר זיין. ס'דא מענטשן וואס ווען זיי בויען א בנין, א שול, און מ'דארף אנקומען צו גאר גרויסע געלטער. איז אסאך מאל איז דא אזעלכע עסקנים וואס זיי וואס זיי לאזן נישט אז מ'זאל אריינגיין אינעם בנין ווען ס'איז ווען ס'איז נאך אלץ האלב געבויט. פארוואס? ווייל זיי זאגן הער זיך איין, אויב מ'הייבט עס אן נוצן, קענסטו זאגן, קענסט זיך געזעגענען פון ענדיגן שיין דעם בנין. ווער גייט יעצט געבן? מ'נוצט עס שוין, ס'איז שוין גוט. עס קומען שפעטער בעטן פינף מיליאן דאלער צו מאכן שיינע באלאטעס דארטן. ס'וועט נישט ארבעטן. פאלג מיר, דער עולם זאל שטעקן, מען זאל זיין עפעס א קליינע אונטער דר'ערד שול וואס עס שטימט נישט, נישט ראש השנה נישט יום כיפור, אבער ווייל יעצט קען מען בעטן געלט פון דעם עולם, יעצט די עולם אלע זענען ווארעם אז מען זאל צוענדיגן דעם זאך, ברגע וואס דו וועסט נעמען סיפוק ס'איז גוט ס'איז פיין ס'איז געוואלדיג, דו קענסט זאגן שלום ס'איז געענדיגט. די משל איז נישט אינגאנצן דומה צו דעם נמשל אבער מיט איין חלק פון דעם, ווען א מענטש האט גענומען זיינע מידות, און בעצם איז ער געווען אין א מורא'דיגע מצוקה, און ווייל ער איז געווען אין א מורא'דיגע מצוקה, איז ער האט צוויי וועגן ער קען גיין, אדער קען ער ווייטער ארבעטן ארבעטן ביז ער גייט טרעפן די וועג, אדער ער איז געווען אין א מורא'דיגע מצוקה, וואס זאל מען טון, איך בין נישט קיין מלאך, און צוליב די מימרא ווייל איך בין נישט קיין מלאך, וואס זאל איך טון, איך בין א מענטש, א מענטש איז א מענטש, איז ער געגאנגען און ער הייבט אן נוצן די מידות אויף אזא מין צורה וואס א שאד, אזא מין שאד, און דער שאד, לאמיר עס נעמען א טראט ווייטער, דער שאד איז אזא מין טיפע שאד, די תורה קוקט אויף דעם אז דאס איז די עיקר שאד, ווייל דאס איז די פגם אין דיין נשמה, דו האסט געהארגעט דיין דיין חיים, זייער אסאך מאל קען מען זען מצבים וואס א מענטש איז געגאנגען און האט געטון צוליב זיין מצוקה איז ער געגאנגען און געטון עפעס, אדער זיך אריינגעשטעלט אז ער איז געווארן אזא מין מענטש יעצט, און און זיין טאטע איז פארווייטיגט, און זיין מחנך איז פארווייטיגט, און זיין רבי איז פארווייטיגט אויף אים, און ער פרעגט א שאלה, וואס האב איך געטון אזוי שלעכט? ס'איז אזא מין גרויסע עוולה וואס איך טו? אסאך מאל לאמיר זאגן אז ער איז געגאנגען, ער האט זיך אריינגעשטעלט אז אזא מין סארט מענטש, איך וויל נישט זאגן דוגמאות ווייל יעדע דוגמא איז אמאל נישט א עוולה, אבער לאמיר זאגן אז ער וואלט געקענט זיין מיט זיין כשרון, מיט זיין כלים, מיט אלעס, יעדער איינער האט פארשטאנען וואס ער קען זיין, ער וואלט געקענט ממש אויפהייבן דעם גאנצן קהילה דא, עד כדי כך האט א השפעה אויף אלעמען, און האט א כח פון רעדן, האט א כח פון השפעה, ער וואלט געקענט אויפהייבן די גאנצע שול דא. יעצט, ער האט זיך נישט געטראפן דאס פלאץ, משום איזה סיבה שהיא, ס'איז געווען א צווייטער וואס האט געזאגט דא שיעור ביינאכט, א גאנצע מעשה, און ער האט מחליט געווען, איך ווייס, ער איז ארויסגעגאנגען, און האט גענומען עפעס א תפקיד ערגעץ אנדערש, וואס, איך ווייס, לאמיר זאגן ער האט זיך אנגעהויבן אנטון אנדערש, כך וכך, ער דארף געפעלן פאר די אנדערע סארט מענטשן, לאמיר, איך ווייס וואס דארטן. און ער זעט ווי פארווייטיגט די אלע מענטשן, וואס ביסטו אזוי פארווייטיגט? וועלכע עוולה טו איך? איך טו נישט אזא גרויסע עוולה, זאג מיר וועלכע עבירה איך טו. די ווייטאג איז נישט וועלכע עבירה דו טוסט, די ווייטאג איז פון וואו דו ביסט אוועקגעגאנגען. די ווייטאג איז די פאטענציאל וואס דו האסט געהארגעט. די רציחה טוט זייער וויי, ווייל דאס איז די, דאס איז די פראבלעם, אפילו ווען א מענטש וואלט געטון א אמת'ע עבירה, די אותי עזבו, דער נשמה וואס איז געגאנגען און האט געטון עפעס אנדערש אנשטאט, אך, דאס איז דער גרויסער שאד וואס עס טוט אזוי וויי פאר די רבונו של עולם. מיר זאגן אין קריאת שמע יעדן טאג די צווייטע פרשה והיה אם שמוע, שטייט דארטן זייער א שטארקע נקודה וואס נישט אלעמאל מערקט מען עס אויף, שטייט דארטן אזוי, אם שמוע תשמעו אל מצותי אשר אנכי מצוה אתכם, סתם וואס איז דא, ואספת דגנך ותירושך ויצהרך, נתתי עשב בשדך לבהמתך, ואכלת ושבעת, יעצט גייט מען אריבער צו דעם נו נו השמרו לכם. אין ירושלמי מיר ווייסן אן די ברכה שטייט, די משנה ברורה ברענגט דאס, אז אין קריאת שמע איז דא אלע עשרת הדיברות. און ער ווייזט וואו, די ירושלמי גייט איינע אויף איינע, וואו ס'שטייט אלע עשרת הדיברות. וואו שטייט לא תגנוב? אז דאס אז מ'טאר נישט גנב'נען. ואספת דגנך. ואספת דגנך, דיינע. נארמאל קוקט מען עס אן עפעס אזא אזא ווייטע דרש. אה, נישט דאס די ווארט דא. ווער רעדט יעצט וועגן גנב'נען דגנך א דיוק. מען רעדט יעצט סתם אז דו באקומסט שכר, ברוך השם, ס'דא עסן פאר דיר און פאר דיינע בהמות א מחיה. ס'איז דא א סוד. די פסוק, די רבונו של עולם רעדט צו א מענטש, די רבונו של עולם זאגט אזוי. איך וויל דאס, איך וויל דיר מסביר זיין עפעס וועגן וואס טוט זיך מיט דיר, מיר קענען עפעס א שטיקל אפענע שפראך מיט דיר. דו האסט אהבה, אקעי? דאס האט מען שוין גערעדט באהבה רבה. איך האב דיר ליב, דו האסט מיר ליב, מיר האבן שוין גערעדט וועגן דעם. יעצט אז דו האסט אהבה, און דו האסט, און דו האסט אזעלכע הרגשים מיט אלעס, קום לאמיר דיר מסביר זיין. אם שמוע תשמעו אל מצותי, און די אהבה וועסטו אריינטון אין אידישקייט, דעמאלטס ווייסט וואס גייט פאסירן? אלע. דאס הייסט דו דיין ארץ, די מידת המלכות, ס'גייט אראפ אויף די מענטש אליינס, דו וועסט ארויסנעמען דיינע יבול, דאס הייסט אלעס וואס דו גייסט האבן גייט זיין פון דיר, ואספת דגנך, תירושך ויצהרך, ונתתי עשב שדך לבהמתך, ואכלת ושבעת, ס'גוט, ווייל וואס וועט פאסירן איז אז פון אינעווייניג פון די מענטשן וועט ארויסקומען די אוצרות וואס זענען דא ביי אים אין נשמה, און דעמאלט וועט ער לעבן. און וואס איז טייטש יבול? יבול איז טייטש אז דו האסט א קרקע וואס האט כוחות אינעווייניג, און ס'דארף ארויסגעבן יבולה, איר, יא, דאס הייסט די יבול וואס דאס קען ארויסברענגען, ס'קען דא וואקסן כך וכך תבואה, אז ס'קען זיין אזוי שטארק, אבער לו יצוייר השמר לכם פן יפתה לבבכם. אוועק געגאנגען פון דעם גבול, וסרתם, יא, ארויס געגאנגען, סרתם ועבדתם אלהים אחרים והשתחויתם להם, איז די וואס גייט פאסירן איז, די די פסוק זאגט דארטן, די וחרה אף השם, וואס וועט פאסירן אז די אייבערשטער וועט וועט, דו וועסט נישט מצליח זיין, ווי קוקט אויס אז א מענטש איז נישט מצליח? אז ער האט נישט קיין הצלחה, אזוי קוקט דאס אויס, ער זאגט ועצרו את השמים ולא יהיה מטר, פון הימל באקומסטו נישט דעם סייעתא דשמיא אז ס'זאל פון הימל באקומען, איז דעמאלס די פראבלעם איז והאדמה לא תתן את יבולה, די גרעסטע איבוד וואס ס'קען זיין איז אז איך האב דיר געגעבן וואס געהערט צו דיר, און דו פארלירסט דיינער א זאך, דו פארלירסט זיך, ווען א איד איז נישט אין ארץ ישראל, בית המקדש, ער איז נישט ווי ער דארף צו זיין, איז וואס ארבעט נישט? ער האט נישט זיך אליינס. דאס איז די גרויסע ריזיגע פראבלעם ווען א מענטש איז אוועק געגאנגען, וסרתם ועבדתם אלהים אחרים. ווי די חזל זאגן אז דאס איז אטאמאטיש האט פאסירט צו ארץ ישראל אז אז ס'איז דא א חורבן, די גרויסע ענווים וואס איז געווען, די גרויסע די גלוסקא, אלעס וואס איז געווען אויף א מין אופן, ניטלה טעם פירות, די אדמה ארבעט נישט. אזוי ווי דו זעסט עס אויף ערד, זעסטו עס כלפי דיין נשמה. ס'ארבעט נישט, ס'גיבט נישט ארויס דעם יבול וואס דאס דארף ארויסגעבן. ווען די שמים איז נישט משפיע קיין סייעתא דשמיא אויף דעם נשמה, איז די נשמה איז א טויטע נשמה, ער איז ער איז ער איז האלב געהארגעט. און דאס איז זייער זייער א גרויסע ווייטאג, און א מענטש דארף דאס דערהערן אז דאס איז בעצם וואס ס'טוט אים וויי, ווייל דאס איז וואס ס'טוט וויי פאר די שכינה, פאר דעם איז דאס די טיפע זאך וואס ס'טוט אזוי שטארק וויי פאר א מענטש. יעצט איז די חזל זאגן אונז, כ'מיין ווי אזוי אפצוטייטשן, אבער די פסוק זאגט אז א מענטש לערנט תורה, יעדע מאל א מענטש לערנט תורה, די תורה האט בכח צוריק צו ברענגען פאר די מענטשן אז ער זאל קענען יא באקומען. דאס איז בעצם די יסוד ווען א מענטש לערנט תורה, אז ער זאל קענען דאס הייסט ער שטעלט צו אז אז אין די פרשה פון די עריות אליינס, די אלע תועבות, די אלע זאכן, שטייט ולא תקיא הארץ אתכם בטמאכם אותה, משל לבן מלך שהאכילוהו דבר מאוס, שאינו עומד במעיו אלא מקיאו, כך ארץ ישראל אינה מקיימת עוברי עבירה. עס קען נישט ס'האלט זיך נישט. אזוי אזוי ברענגט רשי אויפן פרשה דא אין פסוק כ"ח. דאס הייסט אז ס'גייט אויף ביידע וועגן. די די יבול פון ארץ ישראל קען האלטען א איד ווייל איינער גייט צוזאמען מיט די צווייטע ער בויט אים, אבער אויב ער איז א בעל עבירה ס'גייט נישט די וועג, די זעלבע איז דער מענטש איז אין גלות און דער ארץ איז אין גלות, ביידע זענען אין גלות, אין זייער א טיפע גלות, דער ארץ גיט נישט ארויס זיין פאטענציאל, דער איד גיט נישט ארויס זיין פאטענציאל, צוויי זאכן זענען געשען נאך דעם חורבן הבית, צוויי זאכן זענען געשען, ווען דו האסט געמאכט א פירוד צווישן די צוויי, ביידע גיבן נישט ארויס וואס זיי קענען ארויסגעבן, אזוי האבן חזל אוועקגעשטעלט די זאך, די ארץ גיט נישט ארויס קיין פירות, ס'איז די נביא רעדט וועגן אזא סארט פראבלעם, די מציאות ווי חזל דערציילן אונז ווי אזוי ס'איז ס'האט אויסגעקוקט די יבול פונעם ארץ ווען ס'איז געווען בזמן הבית, און תיכף ומיד איז צוביסלעך צוביסלעך, ס'איז נישט קיין פירות, ס'איז נישט קיין תבואה, ס'איז נישט קיין, ס'וואקסט נישט, ס'גיט נישט ארויס די יבול. די זעלבע זאך איז מיט דעם איד, דער איד האט א טיפע טיפע, דער דער די ספרים רופן אן דער מענטש דא אויף די וועלט, ער איז א ער איז א אזוי ווי א ארץ, און ער קען ארויסגעבן פירות, דער מענטש גיט ארויס פירות, חידושים, רעיונות, ער גיט ארויס, אבער ער קען עס נאר טון, דאס קען נאר פאסירן ווען דער מענטש איז מחובר. ווען א מענטש איז מחובר אלעמאל, ווען א מענטש איז מחובר וואו ער דארף זיין מחובר, דעמאלס קומט ארויס תולדות, נאך א תולדה, נאך א חידוש, נאך א ענין. דער בני יששכר ברענגט דארטן לגבי בן עזאי, בן עזאי האט געזאגט אז ער האט נישט חתונה, נפשי חשקה בתורה, איז אין דער פיקודיך, בני יששכר פרעגט וואס הייסט ס'איז דא א מצוה אין די תורה, וואס הייסט בן עזאי האט נישט חתונה? מען קען אזוי זאגן איך היט נישט די תורה ווייל איך האב אזוי שטארק ליב צו לערנען די תורה? תורה האט געזאגט די ערשטע מצוה פריה ורביה. בני יששכר מסביר דארטן אז דער בן עזאי האט זוכה געווען צו אזא מין מדריגה פון חיבור צו די רבונו של עולם, אז די אלע תולדות, די אלע פריה ורביה'ס וואס קומט ארויס פון זיין נשמה, איז מחדש געווען אן א שיעור חידושי תורה. ווייל ווען א מענטש איז מחובר צו די נקודת הדברים, לאמיר עס ארויסברענגען אביסעלע ווייטער. די תורה רעדט א גאנצע צייט וועגן דעם מיט א בהמה, די אלע סארטן זאכן, ווען א מענטש איז זיך מחבר צו וואו ער דארף זיך נישט מחבר זיין, איז וואס ס'פאסירט איז, אז ס'פאסירט די פונקטליכע הפך פון וואס ס'דארף פאסירן פון א חיבור. א חיבור איז א מציאות וואס ברענגט צוריק חיות צו דיר וואס דו האסט נישט געהאט ווען דו ביסט געווען אליינס, ווען דו ביסט געווען א פלג גופא. דו באקומסט זיך, דאס איז די יסוד וואס א מענטש דארף באקומען פון דעם וואס ער איז זיך מחבר. דאס הייסט, רב ותלמיד איז די פשוט'סטע דוגמא וואס מען קען ארויסברענגען מיט פשוט'ע ווערטער. דער רב האט גרויס געוואלדיגע כלים, אבער אויב ער האט נישט צו וועמען צו רעדן, און קיינער נישט אינטערעסירט, איז ער, ער האט נישט די יכולת זיך צו משלים זיין, עס איז נישט שייך. איז ער זיך מחבר אויף אזא מין אופן, איז דעמאלטס דאס ברענגט אז ער ווערט פרה ורבה, און ווען ער ווערט פרה ורבה פשט אזוי, דער חיבור האט געברענגט אז ער קען צוקומען צו זיין חיים, דאס איז די, דאס איז, אה! אזוי דארף עס אויסקוקן. די זעלבע זאך מצד דעם תלמיד, ווען דער תלמיד איז נישט געווען ביי זיין רב, האט קיינער נישט געווען דארטן דער וואס זאל מחיה זיין דעם תלמיד, אז דער תלמיד זאל ארויסברענגען זיינע כשרונות און זיינע כוחות. אבער דער תלמיד איז געווען ביי זיין רב, ער וואקסט, קוק, ער שיינט, עס איז ליכטיג ליכטיג, ער לעבט, ווי לעבט ער? ווייל ער איז מחובר צו וואו ער דארף זיין מחובר. ווען ווען אידן זענען מחובר צו וואו זיי דארפן זיין מחובר, דער איד ברענגט ארויס וואס דער איד איז. מה שאין כן ווען דער איד איז נישט מחובר צו וואו ער דארף זיין מחובר, איז דער דער איד ווערט געשטארבן פון אינעווייניג, ער איז א פלג און צוביסלעך צוביסלעך, ער קען נישט ארויסברענגען זיינע כוחות. די מהר"ל איז אונז מסביר אז דאס איז די די גרעסערע פראבלעם, ווען א מענטש גייט ארויס פון דעם פון דעם פון דעם חוק וזמן וואו ער געפינט זיך, ווען ער גייט ארויס פון יענעם פלאץ, איז נישט נאר דאס גע'גנב'עט פון יענעם, דאס בא'עוול'ט יענעם, דאס מזיק געווען יענעם, דאס זיך דאס זיך יעצט געברענגט לידי רציחה וויבאלד אז דו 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 ביסט ווייטער געווארן פון זיך מחבר זיין צו די רבונו של עולם, יעצט ביסטו נאך ווייטער. דאס איז די די ווייטאג און דאס שטייט אין והיה אם שמוע. ואדמה לא תתן את יבולה, די גרעסטע צער וואס ס'קען זיין איז אדמה לא תתן את יבולה. ווען א מענטש לערנט תורה און פריער אנגעהויבן זאגן, תורה איז זיין חיבור. איז ווען ער לערנט תורה ריכטיג, איז דעמאלטס וואס פאסירט איז אז די תורה ברענגט ארויס זיינע זיין אידישקייט. אבער אויב ער זוכט נישט דאס, ווייל ער טוט עוולות פון די תורה, ער האלט נישט ביים, איז לרשע אמר אלקים מה לך לספר חוקי, דו ביסט זיך נישט מחבר מיט די תורה, דו ביסט זיך נישט מחבר מיט די תורה, די תורה ברענגט נישט ארויס, איך, די עבירות לאזט נישט זאלסט זיך מחבר זיין מיט די תורה, דו ביסט זיך נישט מחבר מיט די תורה, ס'ברענגט נישט ארויס דיין איד, דיין נשמה שבך, דאס איז די פראבלעם, דאס איז די די פראבלעם וואס איז דא דא. לאמיר עס נעמען אביסעלע ווייטער דער ענין. וואס איז אביסל טיף אין די סוגיות פון נפש האדם, אבער ליידער איז מען, יעדער איינער איז באקאנט פון דא און פון דארטן, פון די סארטן ווייטאגן וואס זענען דא. איך האב אמאל געהערט פון א איד א מימרא, עס האט מיר זייער שטארק אויפגעשאקלט. איינער האט געפרעגט פון דעם איד, וואס, דער איד איז דורכגעגאנגען א שווערע עבר, עבירות מיט זייער געפערליך. און ער האט געפרעגט פון דעם איד לצורך פרנסה, וואס וואס זענען דיינע כשרונות, וואס זענען דיינע כלים, וואס וואס קענסטו טון, אז מיר קענען זוכן א פרנסה פאר דיר. האט דער מענטש געזאגט זייער א שרעקעדיגע ענטפער. עס איז ארויסגעקומען ממילא ווייל דאס, ער האט געזאגט, איך שעם זיך צו זאגן, אבער איך בין אזוי שקוע בחטא, דאס זענען מיינע זאכן וואס איך קען טון. אזוי האט ער געזאגט. ווען איך וואלט נישט געווען קיין איד, אזוי זאגט ער, ווען איך וואלט נישט געווען קיין איד, וואלט איך געווען אין דעם מקצוע. אזוי האט דער איד זיך אויסגעדריקט. וואס זענען מיינע תכונות וואס איך קען געבן פאר די וועלט? זינדיגן. ס'איז א באמבע. דער תשובה איז א באמבע. ס'איז א שיעור. וואס איז די פשט אין דעם? וואס איז די פשט אין אזא מין תשובה? ס'דא אזא מין תשובה, ס'אמת? ס'אמת וואס דער איד זאגט? אוודאי נישט, אוודאי נישט, ווייל ס'נישט דא אזא מין זאך, ס'דא חסד גבורה תפארת, קענסט זאגן דו האסט ליב מער צו בויען זאכן, האסט מער ליב צו דורך רעדן מיט אנדערע מענטשן, האסט ליב זינגען, ס'נישט דא אזא מין זאך, ס'נישט דא. און וואס איז פשט אז דער מענטש האט דאס געענטפערט ווען מ'האט געפרעגט צורך פרנסה? לויט וואס די פשט? פשט איז אז ווען א מענטש ווערט שקוע בחטא און ס'איז נישט משנה צו ס'איז שקר, צו ס'איז גרויסע עבירות, צו וועלכע סארט, צו ס'איז כבוד, ס'איז נישט משנה. ווען דער מענטש וועט אנהייבן יונק זיין חיות מער און מער און מער, דאס הייסט ער איז שקוע געווארן, איז איינע פון די זאכן וואס עס פאסירט איז אז דאס ווערט זיין זהות, דאס ווערט ער קוקט זיך אן אז דאס בין איך, און ער זעט שוין נישט בכלל זיין זיך וואס איז דא אינעווייניג, ער זעט דאס, ווען דו פרעגסט אים וועגן אלע אנדערע זאכן, אפשר קען ער נישט זאגן ווייל ער שעמט זיך ברבים צו זאגן כך וכך וכך, אבער טיף טיף זאגט ער, דאס בין איך. יעצט דאס איז א גרעסערע פראבלעם בשורש ווי די עבירה. אוודאי עבירה איז א עבירה, שכינה הקדושה, מען טאר נישט, דאורייתא אלעס, מען רעדט אבער בשורש די פגם אין דעם נפש, און בעיקר דאס נוגע כדי צו וויסן ווי אזוי מען פאררעכט, דו ווילסט וויסן ווי אזוי מען הייבט אן פאררעכטן אזא מין פראבלעם? דורך פארשטיין דער טיפע טעות וואס איז דא דא, ובמידה מסוימת איז דאס דא אויף אסאך דרגות, ס'איז נישט נאר ווען א מענטש קומט אן צו אזא ליידער אזא טיפע דרגה, נאר אלעמאל איז דא דער זאך, אלעמאל איז דאס דא. די מידות פון די מענטשן וואס איז זענען די מהות וואס ער שפירט, אבער די מידות זענען נאר כלים צו ברענגען לידי שייכות צו עפעס. די מידות זענען געגעבן געווארן צו די מענטשן אז דאס איז ער מחבר. דאס איז ער מחבר. וואס איז די ארגינעלע פלאן פון די רבונו של עולם? אז דאס איז די מחבר צו די רבונו של עולם. דאס ברענגט דיר, ווייל דו האסט אזויפיל חיים צו זיך, אז דו קענסט נוצן אלע דיינע כלים, ס'איז א ארבעט, אבער דו ווייסט פונקטליך וואו מען דארף גיין, און די תורה לערנט אונז ווי אזוי מען טוט דאס, און גראדע די תורה, אויב א מענטש איז אינטערסירט, דאס הייסט ער ארבעט אויף זיינע מידות און ער לערנט אסאך תורה, איז די תורה טאקע העלפט נעמען יעדע מידה און עס איבערקערן, ער זאל ווערן א גוטער און ער זאל דאס און ער זאל אלע זאכן, ס'ברענגט ארויס די גוטסקייט פון די מידות, ס'מברר זיינע מידות, אזוי טוט די תורה מיט די מענטשן, ווייל די תורה איז אמת, די תורה, ער קומט פון די תורה. אבער צוריק צו דער נקודה, דער מענטש ווייסט וואו מען דארף אנקומען? א מענטש דארף אנקומען צו דער פלאץ אז די אלע כלים וואס ער נוצט איז אלעס נאר כדי ארויסצוברענגען זיין מהות, און יעצט דער מהות שפירט ער אז ער איז נאנט מיט רבונו של עולם, דאס איז ער, דאס איז ער. ווען א מענטש איז אוועקגעגאנגען פון די תכלית, איז לאמיר רעדן א מענטש איז אביסל אוועקגעגאנגען פון דעם תכלית, איז דו פרעגסט א מענטשן ווער ביסטו? וועט ער וועט ער ענטפערן דער נקודה וואס די מידות האט אים געברענגט צו דארט. קוקט וועט איר זען אינטערעסאנט, אויב ער איז נאכנישט אויף א מדריגה אז ער שפירט א קרבת אלקים פונעם עצם זיין א קרבת אלקים, ער שפירט סיפוק, ער האלט ביי די סוגיא וואס הייסט סיפוק, ער האט עס געמאכט אין די וועלט, וועסט אים פרעגן וואס ער איז וועט ער ענטפערן וואס איך בין, איך בין א מגיד שיעור, איך בין א ראש ישיבה, איך בין א ראש כולל, איך בין יענעמ'ס זון, איך בין יענעמ'ס אייניקל, איך בין, פארוואס ענטפערט ער בכלל אזוי? ווייל ער ווייסט נישט ווער ער איז. יעצט, ער האט גענוצט זיינע כשרונות אז ס'זאל אים צוברענגען אז ער איז דאס. איך האב דעם פירמע אין געלט, די גאנצע סוגיא פון געלט, איך האב דער מאשין, איך, מענטש, יעדער איינער לפי דרגתו, אבער ווען דו פרעגסט אים ווער ער איז באמת, דו ווייסט וואס זיין תשובה איז? איך האב גענוצט אלע מיינע קשרים, אלע מיינע כלים וואס איך האב, מיר צו צוברענגען אביסל כבוד. ביים סוף. ביים סוף, איך בין, איך בין יענער זינגער, איך בין יענער, עס האט מיר געברענגט אביסל, אביסל כבוד. ווייל ער ווייסט נישט וואס ער זוכט. און ער האט גענוצט זיינע כשרונות אז ס'זאל אים ברענגען כבוד. ער האט גענוצט זיינע כשרונות ס'זאל אים ברענגען געלט. איז ווען דו פרעגסט אים ווער ער איז, זאגט ער, איך האב אזויפיל געלט. ער שעמט זיך צו זאגן, זאגט ער, גיי פרעג זיך נאך אביסל ווער איך בין, איך הייס כך וכך. אז וואס? אז דער עולם, ער איז ראש הקהל, ער האט געלט. ער האט געלט מיט כבוד. אביסל מער כבוד, אביסל מער געלט. ער האט יענע זאך געזוכט. און ער האט גענוצט די כלים אנצוקומען צו דארט, און יעצט זאגט ער דאס דאס איז ווער איך בין. אויב דער מענטש איז געווען אויף א שוואכערע מדריגה, און ער האט גענוצט זיינע כלים כדי צו זינדיגן, זאגט ער, איך האב גענוצט מיין גאנצע חיים צו אנצוקומען צו זינדיגן, איז דאס האט צוגענומען די זהות פון די מענטשן ווער ער איז. ליידער, אפשר ברמז, אבער על כל פנים די תורה זאגט זייער קלאר ביי די סוגיא פון הר המורתא, אז די מהות פון די פראבלעם איז רצחו נפש, כן הדבר הזה. אזוי זאגט די תורה. וואס איז טייטש? כידוע, פאר די וואס זיי ווייסן, דו האסט צוגענומען די זהות פון דעם מענטש. דו האסט אים די נפש, די נפש פון דעם מענטשן האסטו פוגם געווען אויף אזא מין צורה אז ער גלייבט שוין נישט אין זיך וכו' וכו' וכו'. דאס הייסט אז רציחת הנפש מיינט אז דו האסט געהארגעט יענעמ'ס פאטענציאל. דו האסט געהארגעט יענעמ'ס כח צו קענען ארויסברענגען זיין פאטענציאל. כן הדבר הזה. און דער מין פראבלעם טוט א מענטש צו זיך אליינס, ווען ער פאטשקעט מיט זיינע מידות, מיט זיינע הרגשים אויף א צורה אז ער נעמט חיים, ער נעמט חיים, און וואס טוט ער? רצחו נפש! אזא מין שאד, אזא מין שאד! דו האסט, דו ביסט א דימאנט, דו ווייסט וואס דו האסט? אדרבה, פונקט פארקערט, א מענטש פון דארטן חילך לאורייתא, האט רבי יוחנן געזאגט פאר ריש לקיש, רבי יוחנן זאגט פאר ריש לקיש, יעצט לאמיר דיר דערציילן דעם אמת, זאגט רבי יוחנן פאר יעצט לאמיר דיר דערציילן וואס איז יא דעם אמת, דעם אמת איז, יעדער מענטש וואס האט געזינדיגט קען דאך תשובה טון, ווי טוט מען תשובה? אז זאלסט פארשטיין ווער דו ביסט, דאס איז די ערשטע זאך, ווייל מיט דעם ראטעוועסטו זיך צוריק, ווייל דאס איז די שורש, זאלסט פארשטיין אזוי, סך הכל האסטו גענומען כלים, דו האסט גענומען דיינע אלע זאכן וואס דער רבונו של עולם האט דיר געגעבן אז דו זאלסט עס נוצן צו זיך מחבר זיין צו זיך, און אנשטאט דעם האסטו עס גענוצט זיך צו מחבר זיין צו יענעם. וועל איך דיר העלפן, זאגט דער רבונו של עולם, נעם ארויס די טעקע פון, נעם עס ארויס פון דארט, שטעק עס אריין ערגעץ אנדערש, יא, זאלסטו באקומען חיים, חשמל, זאלסט באקומען לעקטער, זאלסט באקומען פון פון ערגעץ אנדערש, וועסטו לעבן, וועסטו אנהייבן לעבן, וועסט זיך צוריק מחבר זיין מיט די רבונו של עולם, אזוי זאגט דער רבונו של עולם פאר א מענטשן, דער מענטש וואס וויל וויסן ווער ער איז באמת, ווער ביסטו? דו ווייסט וואס די תשובה איז? ווער איך בין? איך בין א חלק אלוקי ממעל, דאס בין איך. איך בין זיך נישט מחבר צו גארנישט נאר צו די רבונו של עולם. ווען קיינער זעט נישט, ווען קיינער נישט דא אין די וועלט, און איך זינג צו די רבונו של עולם שירות ותשבחות, דעמאלס בין איך זיך. אה, יענער מענטש בין איך. איך קען נישט אלעמאל זיין מיט זיך, ווייל אמאל דארף איך עוסק זיין, ווייל דער רבונו של עולם האט מיר געהייסן טון בירורים, איך פרוביר זיך דערמאנען ווער איך בין. דאס בין איך! ווען ס'איז נאר דא דער מענטש מיט דער רבונו של עולם, און ווען א מענטש יעדע מאל ער זוכט, ער זוכט עפעס, ער ווייסט נישט וואס ער זוכט, ער זוכט זיך אליין, ער האט זיך פארלוירן, ווער ס'קען אים העלפן, השבת אבידה, זאל אויפשטעלן, איינער זאל אים געבן די סימנים ווי אזוי ער קוקט אויס, וועט ער קענען זיך טרעפן, וועט א מענטש קענען מקיים זיין השבת אבידה עם עצמו. אבער די שורש הדברים איז אז ער זאל דאס דערהערן אז ער האט, מען קען נישט פוגם זיין די פגם די נפש שבנפש, דאס קען מען נישט פוגם זיין. ס'איז נפגם געווארן לבושים ארום און ארום, אבער די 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 פינטל פון די מענטשן איז נישט נפגם געווארן. און אויב אזוי, ער איז נאך דארטן דא, דו ביסט נאך דא. און די טעות וואס דו מאכסט, וואס ברענגט דיר לידי עבירה, די טעות וואס דו מאכסט וואס שלעפט דיר אוועק פון זיך אליינס, איז דאס אז דו געדענקסט נישט ווער דו ביסט און וואס דו זוכסט. דאס איז די יסוד הדבר. פארדעם, יעצט לאמיר ארויסגיין, לאמיר צוריק אריינגיין. פארדעם האט דער רבונו של עולם געזאגט, קום לאמיר דיך אויסלערנען. וואס דארפסטו אזוי בלאנדזשען און אזויפיל ווייטאג פון דיין לעבן? לאמיר זאגן לכתחילה, איז פאר מ'איז ממשיך, לפעמים האט דער רבונו של עולם האט אריינגעלייגט א מענטשן אין מצבים פון ווייטאג, און אסאך מאל איז דער מענטש בכלל נישט געווען שולדיג, זייער אסאך מאל איז דברים פשוטים אבער בכלל נישט געווען שולדיג, נישט געווען קיין שום בחירה און קיין שום גארנישט, וואס דער רבונו של עולם האט געברענגט אז א מענטש זאל זאל דארף זיין אין א געוואלדיגע געוואלדיגע חושך, די מידות זיינע, די מהות זיינע, זאל זיין אין א געוואלדיגע גלות. און דער רבונו של עולם האט געגעבן גאולה, דער אויבערשטער האט געגעבן יציאת מצרים, דער אויבערשטער דערמאנט יציאת מצרים ביי די עניינים נאכאמאל און נאכאמאל, דייגע נישט, איך האב דיר ארויסגענומען פון מצרים, איך האב דיר ארויסגענומען פון דעם גלות, איך בין דארטן דא, איך בין דער וואס איך נעם דיר ארויס פון מצרים, איך האב דיר ארויסגענומען פון דעם גלות. אבער די יסוד וואס דער אויבערשטער זאגט פאר די מענטשן ווי אזוי די תורה קוקט אויס איז, לאמיר דיר מסביר זיין די סדר ווי אזוי א מענטש ארבעט. א מענטש. איז קומט דא אויף די וועלט, אזוי ווי די חזל זאגן, די משנה דארט נולד זכר כי קרא אמו, א מענטש ווערט באשאפן, האב איך דיר געגעבן א תורה, און דו האסט וואס דו דארפסט, אלעס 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 איז דא, תשובות פאר דיינע ספיקות, ענטפערס פאר דיינע שאלות, זאכן וואס וועלן דיר באקוועם מאכן ווען דו ביסט בצער, זאכן וואס וועלן דיר געבן די גרעסטע תענוג וואס ס'קען זיין, יעדע סארט זאך וואס איז די צורך פון דיין נשמה האסטו באקומען ווען דו ביסט געבארן געווארן, צוזאמען מיט אויב די תורה איז באהאלטן, דו גייסט נישט, האסט נישט קיין גישה צו דעם דערוויילע, האסט נישט קיין גישה, דו האסט דארפסט וויסן אין די תורה ליגט די תשובות פאר דעם, אבער דו מיט די תורה וועלן נישט וויסן ווי, ס'גייט נישט גיין גרינג דער דער אז זאלסט זיך טרעפן באמת מיט די תורה, ס'וועט זיין יצר הרע'ס וואס וועלן מפריד זיין פון דיר מיט די תורה א גאנצע צייט, אלעם דאס איז וואו די קליפות אלעמאל גייען, זיי זוכן מפריד זיין פון דער מענטש פון זיין פלאץ וואס פון דארטן נעמט ער חיים, אלעמאל וועלן זיין דארטן די פראבלעמען, און דאס וועט מאכן אז דו וועסט שפירן טרוקן, דו וועסט שפירן אז דו האסט נישט וואס דו דארפסט, עס וועט זיין געפערליך, זאגט דער אייבערשטער אבער איך בעט דיר ברחמים, די ענטפער איז נישט פון אינדרויסן, דארט איז נישט די תשובה, ווייל דעמאלטס האסטו זיך האסט אוועק געגאנגען אינגאנצן האסט זיך מרחיק געווען און דו גייסט ס'גייט זיין טויזענט מאל מער ווייטאג, די תשובה איז דורך תפילה ברעכט א מענטש אראפ די קליפות, דורך לערנען תורה ביגיעה צוברעכט ער די קליפות, דורך תשובה נעמט מען אראפ די קליפות, תשובה נעמט אראפ יענעם כיסוי, דעמאלטס וועסטו טרעפן ווער דו ביסט פון זיך אליינס פון אינעווייניג, די וועלט זאגט דאך איבער די סיפור פון דעם נציב ווי זאגט מען עס, אז דער זאך וואס האט אים געגעבן דעם גרויסן שטופ אז ער זאל מחדש זיין, ער זאל זיך נעמען צום לערנען און ארויסברענגען זיינע כוחות, איז געווען מיט דעם וואס ער האט געהערט ווי זיינע עלטערן וויינען, און ער האט געהערט ווי זיינע עלטערן ווי זיינע עלטערן רעדן פון דעם פון דעם ספר וואס וואס ער קען ארויסברענגען. יא אזוי גייט דאך בערך די מעשה. מ'האט געוויינט וועגן די פאטענציאל וואס וואס ער האט. די ער האט שפעטער געזאגט עפעס אויף אזא מין נוסח, מ'וועט מיר פאררעכטן שפעטער, אז ער האט ווען ער האט געמאכט דעם ספר פון האט האט ער געזאגט דער גאנצער ספר וואס איז דא דא וואלט מען פון הימל תובע געווען פארוואס איך האב נישט ארויסגעברענגט דעם ספר. ער האט געמאכט חידושי תורה. און ער איז ער איז נתעורר געווארן ווען ער האט געהערט ווי זיינע עלטערן וויינען וויי להאי שופרא דבלי בארעא. א שאד אזא שיינקייט, אזא כח, אזא כשרון, וואס וועט זיין פון אים? שפעטער ווען ער האט מצליח געווען ארויסצוגעבן די אלע חידושי תורה, האט ער געוויזן אז פון הימל וואלט מען אים, ער וואלט, אויב ער וואלט נישט געלערנט וואלט ער ארויפגעקומען אויבן אין הימל, געווען א פיינער איד, א טייערער איד, ער האט מקיים געווען דא א מצוה, דארטן א מצוה, פרובירט, ווייסט דאך, פרובירט שטעלן א נארמאלע שטוב מיט אלעס, און מען וואלט אים ארויסגענומען א ספר פון אונטער די כיסא הכבוד, און וואלט אים געזאגט, דו קענסט דאס? זאגט ער ניין, זאגט ער דאס איז דיין ספר, פארוואס האסטו עס נישט ארויסגעברענגט? אזוי אזוי האט ער האט דער נציב מסביר געווען, דער מעשה איז די מעשה פון יעדער איד, עס איז נישט די מעשה פון עפעס א חידוש אויף מסכת כריתות, עס איז די מעשה פון די נשמה, יעדע נשמה האט מורא'דיגע מורא'דיגע חידושים וואס ער קען ארויסברענגען, די חידושים מוזן נישט ווערן ארויסגעברענגט אויף א צורה פון אותיות, עס מוז נישט זיין אז ער האט געשריבן, ס'דארף אפילו נישט זיין אז ער האט עס געזאגט, פאר קיינעם אין די וועלט נישט, ס'דא אבער אז ער האט אמאל געשפירט יום טוב וואס ער האט נאך קיינמאל נישט געשפירט אין זיין לעבן, אה, דאס הייסט דא, אה, וועגן דעם רעדט מען. ער האט אמאל געטון א שווערע שווערע מצוה און נאכדעם האט ער געגאנגען דאווענען און ער האט געשפירט עפעס וואס ער האט קיינמאל נישט געוואוסט אז ס'איז קיים. דאס איז אז ס'קומט ארויס די חידושים, אדער מענטשן וואס האבן זיך וואס האבן זיך איינגעהאלטן. א איד מיר האט עס דערציילט אפאר יאר צוריק, אפאר יאר צוריק, א איד וואס איז געווען אזוי אדוק אין חטא און ס'איז געווען אזוי שווער, השם ירחם, די צער פון א מענטש וואס איז קשה בו ככלב, און און ער האט ער איז געווען אין מאשין, ער איז געזעצן אין אוטו זיינע, און ער האט געוואלט פארן וואו מען דארף נישט, האט זיך אויסגעדרייט און ער איז געפארן, אוועק געפארן, אוועק געפארן, און ער האט גערעדט מיט די רבונו של עולם, און ער זאגט אזוי, איך טו עס נישט כדי צו באקומען שכר, כדי אז ס'זאל זיין א סגולה, כדי איך זאל זוכה זיין צו געלט, כדי איך זאל זוכה, ניין אויף גארנישט, איך טו עס כדי צו ווערן נאנט מיט דיר. און דער איד האט דארט דערציילט אז די הרגשה פון קרבת אלקים וואס ער האט געהאט דעמאלטס וואס דער רבונו של עולם האט אים מגלה געווען, איז געווען א זאך וואס ער האט אין זיין לעבן קיינמאל נישט געשפירט, וועגן דעם רעדט מען, דאס הייסט חידושי תורה, דאס הייסט, דאס הייסט אז זיין נשמה האט געוואלט קענען ארויסקומען מיט הרגשים, מיט אהבה, מיט יראת רבונו של עולם, עס האט נישט געקענט, אבער ברגע וואס דער מענטש האט געטון א שווערע זאך, האט ער צובראכן א כיסוי, ווען דו נעמסט אראפ א כיסוי, איז דעמאלטס קומט ארויס וואס איז דא אינעווייניג ביי די מענטש. די גרעסטע ווייטאג פון די רבונו של עולם איז דעם שופרא דבלי בארעא. די ווייטאג איז נישט דאס וואס יענער האט געטון אזוי, יענער האט געטון אזוי, מענטשן קוקן אן און זיי זאגן ס'איז געפערליך מחלוקת, מען רופט אלעס אן מיט דעם שם חיצוני, ס'איז געפערליך, דו ווייסט וואס טוט זיך היינט? דו האסט א מושג וואס טוט זיך היינט? איך וויל דאך נישט ארויסזאגן די שפראך, און מענטשן זאגן, דו ווען איך וואס איך ווייס, דארט און דא, מענטשן טוען אזעלכע עבירות, אזעלכע עבירות, און אהין און אהער. דאס איז די קליינע ווייטאג. אסאך גרעסערע ווייטאג איז די מענטשן וואס דו זעסט אין שול. און זיי זיי הייסן פיין, ברוך השם. ס'הערט זיך, ברוך השם. ווי גייט עס? ברוך השם. ס'איז גארנישט. יענע גארנישט. דאס איז אסאך גרעסערע ווייטאג. און וועגן דער ווייטאג וואס דו רעדסט, אז זיי טוען די אלע עבירות, ס'איז אויך די זעלבע ווייטאג דארטן, ס'איז נישט די, דו, ס'הייסט מיר דארפן ארויסברענגען דא זייער א שטארקע נקודה, מען מוז מוז דאס דערהערן צום סוף, צום שליס פון דעם שיעור. ווערן מער מענטשן נתפעל אז זיי האבן געהערט עפעס, סיי אויב ס'איז לצד הטוב, אז יענער האט געלערנט, געענדיגט גאנץ שס מיט תוס' זיך פארהערט, און כ'ווייס וואס, און סיי לצד הרע, השם ירחם, ווען ער האט געהערט עפעס א זאך וואס תסמר שערות ראש, אז עס קען פארקומען אין א היימישע פלאץ אזא מין זאך, ווען ווערט א מענטש נתפעל? זיין התפעלות ווייזט נישט אויף דעם אמת, זיין התפעלות איז נאר ביחס צו וואס ער איז צוגעוואוינט צו הערן. דער מענטש וואס ליידער הערט זיך אן א גאנצן טאג, ער האט נישט אזא גרויסע התפעלות ווייל ער איז צוגעוואוינט צו דעם. דו האסט דאך קיינמאל נישט געהערט. ברוך השם האסט קיינמאל נישט געהערט פון אזעלכע זאכן. ברוך השם. איז די התפעלות וואס דו זאגסט, ס'איז דא מענטשן וואס אזוי, ס'איז דא מענטשן וואס אזוי, און דו האסט געזען עפעס מיט דיינע אייגענע אויגן. ס'איז אזוי ווי א קינד, די ערשטע מאל האט ער געזען א טראקטאר. נישט דאס זאגט דעם אמת, צו די ווייטאג פון די שכינה, צו די נחת רוח וואס די שכינה האט, יענע גאנצע סוגיא ווי דו קוקסט דאס אן, אין דריי יאר ארום גייסטו עס אנקוקען אנדערש. נישט דיין התפעלות זאגט דעם אמת. וואס זאגט יא דעם אמת? די נביא זאגט דעם אמת. די מהר"ל זאגט די אמת. די פסוקים אין די תורה זאגן די אמת. ווען דער אייבערשטער זעט א נשמה, וואס דער נשמה ברענגט נישט ארויס, די נשמה איז אין א חושך, און די נשמה בעט הוציאי ממסגר נפשי. ווען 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 ס'איז מצליח צו מחדש זיין, זאגט דער זוהר הקדוש, שבת קודש, ווען א מענטש זיצט און דער איז און איז מחדש חידושי תורה שבת, די נשמה גייט ארויף אויבן, די גאנצע פמליא של מעלה אלע פרייען זיך מיט די חידושי תורה פון דעם איד, וועלכע חידוש? די נשמה יתירה קומט צוריק נאך שבת, און פרעגט די נשמה יתירה, נו, וואס האסטו מחדש געווען? וואס מיינט מען? מען מיינט דווקא אויב איינער איז געזעצן און האט דורכגעלערנט א רב שמעון שקאפ, האט ער דאך ווייטער נישט מחדש געווען, האט ער געלערנט א רב שמעון שקאפ. דער אייבערשטער כאפט התפעלות, שטייט אין זוהר פון וואס ער כאפט התפעלות. מען זאגט די נשמה, נו, וועלכע דערהער האסטו געהאט דעם שבת וואס האסט נאך קיינמאל נישט געהאט? אה, פון דעם כאפט דער רבונו של עולם התפעלות. פון א פון א סדר נאכט פון אידישע קינדער כאפט דער רבונו של עולם קומט פמליא של מעלה, איז דער רבונו של עולם זאגט, אה, יעצט איז ער מיט זיך, שלום עליכם, ער איז געקומען דא, ער בלאנדזשעט ארום א גאנץ יאר, ער רעדט וועגן מיר, ער דערציילט מיט צרה, מיט גאולה, מיט א רבונו של עולם השגחה פרטית, דאס דאס ברענגט, פארוואס ברענגט עס התפעלות? ווייל דאס נעמט ארויס די שכינה פון גלות, דאס נעמט ארויס די שכינה פון גלות, איז ווען א מענטש זעט זיך אין א מצוקה, זאל ער פארשטיין, גיי נישט יעצט, רעד צו די רבונו של עולם זאל דיר ארויסנעמען פון דארט, יעצט טו צדקה און ווארט און זאלסט זיך נישט מייאש זיין, אף על פי שיתמהמה, אחכה לו בכל יום שיבוא, דער גאולה פרטית פון די מענטשן, זיי זיך נישט מייאש, גיי נישט צו אינדרויסן ווייל דעמאלטס ביסטו מרחיק דעם קץ, כוחי ועוצם ידי וועט מרחיק זיין דעם קץ, אבער קומסט שוין אין גארנישט, אין ערגעץ נישט קומסטו נישט אן, די ווייטאג, די ווייטאג איז ווען די פאטענציאל קומט נישט ארויס, אך, האסט עס, האסט עס פארהארגעט, יא, ובמאמר המוסגר דאס איז געווען די ווייטאג פון צדיקים אויף אזא טאג, די, אך. די פאטענציאל וואס דו האסט, דאס, וועגן דעם רעדט מען? ביסט משוגע? דער זאך איז ביי די רבונו של עולם, ס'איז דא שכינה אין גלות, שכינה גייט ארויס פון גלות. דאס איז די פינטל ביי יעדע נסיון וואס דער מענטש האט. און מ'דארף צוענדיגן אז דאס איז אויך דאס וואס מ'האט פריער גערעדט אז ווען א מענטש זינדיגט און ער איז שוין ארויסגעגאנגען אינדרויסן און אלעס, די שכינה איז אין גלות, דאס טוט וויי פאר די רבונו של עולם, דאס טוט וויי, און. שפעטער זאל דער מענטש פארשטיין אז ער איז נישט ער איז נישט נפסד געווארן, שכינה איז דא, גאולה איז דא, דארפסט עס נאר טרעפן, עס עס צוריק ברענגען, וועסטו נגאל ווערן אינגאנצן. יא, ר' חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר.